Singnugo, poito klanyaroni bisingo holino eba palino tui beleno confusion ongmani. Udrum mudro ongmani, baksa baksa thengimano hini bo samani, tei thengibo tongmani. Aw, holi eba pali sini khajani hindrokni belaino nangmani utsob, te abo borokni matai bai belaino kiringjak. Borokni jagao borok thingno tongo, borokni no borok khlainano. Khajani bairok phadikesing pali borni simi sengjaka wansuk laeno. Borokni poito khlaimano riksawoi. Bogobor Purano sijak tongo. Hiranyakasipuni brother no Vishnu Butharka. Bo Vishnu no protisud narani bagai bormani aro bor sankha omorni bagai. Omor maina phano kebo phano buthari maina omutui bor mankha. Aboni yagulo bo Vishnu boktorokno buthana sengkha. Phiaba boni nogose boni sajla Prahalad Vishnu bokto ongi asai phaikya. Tamo khlaike Himalaya bonobo buthana bagai ja mansa khlaike haipano buthari manliya. Paithyagoke Hiranyakasipu boni sister Holikano daitorikha oserino horok hiklai buthanan bagai. Phiaba ulta bose horok hamui thisibo. O Holika thimani simino holi khlaijagi phayo. Abongkha borni poito. Khajani bairok pharike singkathar elambago tamo sijak tong naileyano. Aboni bagai ani khajani takhurok. Takjak materokno surimano khibiti hinei kathar elambago srai sraike sawo. Singtiniwo takjak materokni tomung bai tongkhe takjak materok bai gedalai tongkhe singkathar elembakni kokno normani no klayo singsini poito bai compromise khlaipai mani klayo te kaisa jaga sijak tongo ning Egypt sarok borokni hawa khlaitui ta khlaidi ning tongbo mani o hani tomung samuro khaikhe ta tongdi te angnono ha kanano talangai thangmani o hani bororokni tomung samung haikhe bo ta tongdi hinei oro elembako sijak tongo singnugo oro Israel lokno buini tomung bai takjak mataino khulumnairokni tomung bai ta tongdi takjak matai bai gadaljak joto tomungno ta siringri hini Israel lokno srai sraike sawo khajani bairok abo sinobo sawo singtiniwo Israelni sraitebo singtiniwo ganao kaituni ganao sogikha singtiniwo kaituni hamju gongnani thangui tongo singsetebo serious ke tongna nango tiniwo sing bisi khese serious ke tongna nang sini poitono sing mungsa mani bai phano soi manya compromise khlaimai jar khlai sing tongna nangsuknai subrayong hai hini sawo dofaroni tongmung samungno ta siringdi Pia nokha sakarogo mari nungma bai tawanadi tamni hinba dofarok aborokno nugui kirijago sini kaitor sino srai srai ke sawo buini to mungsa mungno ta siringdi takjak matai bai kiringjak mungsano phano ta siringdi hini sawo elembakni te kaisa jagao khok tanglayano kok khanaya ongma bai pia sumso khlaima bai norok agi kaitini mokolo kutuise afuru norok o sungsani lama hamyawo mang himlaijak tabo kaitini kok khanaya borokno kok khanarinai nokhani matairokni o bokhorokni kokse norok agi khanalayo sing jisuno manyasoni sakang nokha sakani matairokni kokno sing khanai phaimani pia sing tini aborno khibioi borokni tomorono khibioi borok bai kiringjak jotto tomono khibioi sing jisuno riktharka khajani bairok ning ringjakhaba ringjak haike tongdi ning kaitono poito khlaineba kaitono poito khlaina haike no tongdi soi soi poito khlaina yongdi Aboni bagai ipis mothano Paul simani tongo hake subrani mungui ang norokno hai hinui ragdama khlayo norok poito kurirok haikhe ta tongsidi borokni wansukmarok samung sugya abo sinobo ragdama khlaijago tiniwo norok tiniwo o ragdamano khunju kanya hinkhe norok bahan butuni tomung tise tongui tongo phola kathani tomung baiya abon bagai elambago sawo norokni bukha wansukmarokno katal khlaisukna nangnai norok borok katal ongna nangnai o borok katal kaitono kosol khe snapjak abo kathar ke kaham khe tongmung kubui tongmano phunugo sing kaitono kosol ke snamjak ni sawo sing jodi takjak mataironi tomung bai tongui tongkhe ning wansugui janai ning kaitono kosol dong khana aboni bagai nini poito ning krakhe basai tongdi borok bai kaham hinjana bagaiya kaitor bai kaham hinjana bagai se saitokdi sijak tongo borok bai kaham hinjana bagai de ang okokno sawo hinui tongba ihi aboni bagaiya ang kaitor bai se kaham hinjana nayo ang borok bai da hamjana naiba ang tabuk phano abahai nai tongkhe ang Kristoni selengya singtiniwo borok bai kaham hinjana bagai poito bai compromise khlai pai kha hinkhe ning bahaike Kristoni borok hini ning sijaknai ning bahaike Kristoni seleng hini mannai ningbo bui tongtui tongoi tongkhe ningbo khoroksa kaitoni kena ari hini kathar elambago sijak tongo oto mung sitra sungsani borok tongtui tongmani abo kaitor bai kena ari ongma seklayo hinui norok sawi manyade sungsani borok tongtui tongna nainai borok bo kaitor bai kena ari ongma klayo khajani bairok
ang poito khlayo ning kaitoni kena ari ongnale musunglak ning khoroksa kaitono poito khlainai ning sungsani tomung bai takjak matani tomung rok bai ning gadalglak hinai ang poito khlayo norok o sungsano ta hamjakdi o sungsani mungsano phano ta hamjakdi sungsano hamjak khele norok aphano hamjagi manya kathar elambago srai srai ke sao sungsani tomung tui norok khata torjakdi sungsani tomung tui norok khata thijakdi tan himba sing kaitono se hamjana nango tan himba sing kaitor bai se kiring sura nango kaitor se sini puila te paithak aba hai tomung to nyawi sungsani tomung no siring yawi Phari sing kaitoni elambakni kokno rik thalayano ningongkha sungsani sombai jati nono se boi siring thai nono se boi nahar thai elambako sijak tongo ang norokno hai hini katal khe dagio norok kising norok hamjak laidi ang norokno hamjak ma hai norok bo hamjak laidi hake norok kising norok hamjak laima tongkhe norok ani sagri hini jotono sawi manano sini bisingo hamjakma tongkhe se boi sino jisuni borok hini saimanai hini sao hambai kaito norok jotono hamari khlaitun amen